Azul u mreḥba yes-wen s aɣmis n tmeddit-agi, akken i d-tḍefrem yid-neɣ tura timlilit tis 35 u taneggarut n lqern wis 20 n teqbuct n tegduda, tin i d-ijemɛen s terbaɛt n JSK d terbaɛt n l'USMA i irebḥen s 2 ɣer 0. Snat n trebbuyaɛ meqqren, wid i iḥeḍren aṭas neɣ d luluf n yimferrǧen i ifurṣen ladɣa tagnit n unekcum baṭel s annar, ṛṛay i yella yegmen uselway n tegduda taṣebḥit n wass-a. Aselway n tegduda di temlilit-agi nettraǧu ad tṣawer yella yeḥḍer, u d netta i d-yellan i lmendad n tikci n teqbuct. Akka ara nettwali aselway n tegduda yerfed taqbuct u yefka-tt i umyurar n l'USMA. Akken i d-nniɣ yakan, l'USMA i irebḥen di temlilit-agi s 2 ɣer 0. Mebruk i terbaɛt n l'USMA, ma yella d la JSK, ad d-nesmekti tella yakan tesɛa rebɛa iberdan i tewwi taqbuct-agi, u mazal lxir ɣer zdat. Yella yakan uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa yefka taqbuct n talɣuɣa taɣelnawt n tullas tamenzut di ddabex uḍar i tmeqqrant n terbaɛt Mecɛel Blida irebḥen tarbaɛt-agi, neɣ d terbaɛt-agi i irebḥen tiddukla n lwilaya n Bgayet s 3 ɣer 1. Timlilit-agi n taggara teḍra-d tameddit-a deg unnar n 5 juillet zdat n ugar n 70,000 n yimferrǧen. Akken nettwali tiqcicin n Mecɛel Blida, atentad deg unnar, ferḥent s rrbeḥ-agi. Aselway n tegduda yettak-asent cciɛat, u ha-tt-aya taqbuct i rebḥent di temlilit-a. Di lemḥel n tselwit, aselway n tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yemlal d nnayeb uneɣlaf n lumur n uzɣar n tegduda tanemlayt n Vietnam, Mass Nguyen Van Ngan, i d-iceyyeɛ beddemma uselway avyetnami. Ɣer taggara, Mass Nguyen Van Ngan yenna-d yusa-d ar Lezzayer ad yessiweḍ sslam yeṣfan sɣur uselway avyetnami d nnayeb-ines i uselway Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Akken i d-yenna daɣen, ad yessiweḍ sslam u imeqqranen n tmurt-is ttwekkiden di tikkelt nniḍen s lebɣi-nsen i useǧhed n lemxalṭat gar snat n tmura, akken i ferḥen s tuffɣa n Lezzayer si ccedda-ines u s tikli n lemṣalḥa taɣelnawt. Timlilit nniḍen d tin i d-ijemɛen aselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa d uneɣlaf aqdim asudani n lumur n uzɣar Mass Xaled Manṣur. Ar taggara n temlilit, Mass Xaled Manṣur netta daɣen yemmeslay-d s amikru n tilivizyu. Mass Xaled Manṣur deg umeslay-is yenna-d: Lezzayer d tamurt-iw, s yisem-is d tamurt tafriqit ula d nettat. Yenna-k Lezzayer sɛiɣ deg-s aṭas n ccfawat, u ameslay gar-aw yakk d Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa d win yezzin ladɣa ɣef temsal yeɛnan timura-nneɣ yakk d temsal yeɛnan tama n Lefriqya. Dima di leqdic uselway Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, iḍelli yerẓem rreḥba n lɣella taɣelnawt ara idumen alamma d ass n 17 juillet. Rreḥba-agi ttekkin deg-s 3000 n termisin n tmurt. Maǧid Ben Belqasem. Tadwilt tis 11 n rreḥba n lɣella taɣelnawt teldi tiwwura-ines iḍelli alamma d ass n 17 juillet i d-iteddun. Rreḥba irẓem-itt uselway n tegduda Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Rreḥba n tikkelt-a ad d-tefk tagnit i wid ara iḥeḍren i tqacuct n tmura tifriqiyin ad ẓren sselɛa d wayen xeddment termisin n tmurt-nneɣ. Azal n 3000 n tkebbunay i iḥeḍren i rreḥba-agi, ama deg uḥric uslid neɣ n ddula. Aselway n tegduda yerzan ɣer wayen txeddem tmurt, yemmeslay d yimḍebbren n termisin u yesseḥres ɣef usufeɣ n sselɛa n Lezzayer ɣer tmura tiberraniyin. Yemmeslay-d daɣen ɣef useǧhed n uḥric uslid neɣ privé, maca mebla ma ttusṭaxren ixeddamen seg imeḍqan-nsen. Rreḥba n lɣella taɣelnawt tezzaken-d ṣṣenɛa ẓẓayen. Imḍebbren n termisin-a mlan-d uguren-nsen i uselway n tegduda. Tirza daɣen tella-d ɣer teɣmert deg wayeg d-ssersen allalen n usewwi d useqdec deg uxxam. Aselway n tegduda yumen s lemɛawna akked tmura n lberrani, maca yessefk awenneɛ n sselɛa n tmurt-nneɣ. Tirza nniḍen tella-d i uselway n tagduda ɣer teɣmert n teṛmist taɣelnawt n ṣṣenɛa n tkeryas n tmurt. Awal yewwi-d gar uselway n tagduda d imḍebbren n tkebbanit-a ɣef iberdan i d-tuɣ teṛmist alarmi d taswiɛt n wass-a. Aselway n tagduda Ɛebdelɛaziz Butefliqa yerza ɣer teɣmert n ṣṣenɛa tamensayt am uẓeṭṭa d lexyaḍa, yessefqed daɣen ɣer teṛmisin timeẓyanin. Rreḥba taɣelnawt n isufar n teṛmisin tizzayriyin n tikkelt-a d asenɛet n wayen txeddem Lezzayer i yinerzafen n tqacuct tafriqit i wussan 12, 14 juillet i d-iteddun. Deg usensu Sofitel, aselway useqqamu azzayri afransi n ttjara d ṣṣenɛa, Mass William Le Prince, ihegga-d iḍelli yiwet n temlilit tadamsit i useɛlem d usefhem n ddur useqqamu-agi i d-yettusbedden melmi kan deg ureṣṣi d usḍerfi n lemɛawna tadamsit gar Lezzayer d Fransa d tikci n rruḥ tamaynut i lemɛawna n ttjara gar snat n tmura ilmend usiweḍ ɣer ccaraka iṣeḥḥan. Mass Le Prince yemmeslayen d imɛelmen izzayriyen d yimɛelmen irumyen, iwekked-d leqdic useqqamu i usbeddi n wassaɣen srid gar teṛmisin n snat n tmura, ladɣa imi Lezzayer tettuneḥsab d ssuq yesɛan yakk ccuruṭ ilaqen i usefti n tedrimt. Timlilit n yimawlan n ṭṭmana timettit deg usensu n Lamir di Ciraga tezzi ɣef uɛiwed ukewwen n imḍebbren n uḥric-agi ilmend uwennaɛ n leqdic-ines. Timlilit d tagnit i usqerdec n wuguren ay yettemlil uḥric-agi. Karima Ǧennad. Lakul ɛlayen i ṭṭmana n lɛamma gar tkubbaniyin ara yettusbedden u ara yettukelfen deg sya d asawen s usufeɣ n yimusnawen deg uḥric n ṭṭmana n lɛamma. Ayaki d ayen ara yettuɛeynen ad yili d ahil amezwaru ɣer-i ara tezzi ɣer lwelha, ladɣa di tegnit n tdamsa n ssuq. U ilmend n waya, yettuhegga-d yiwen n wass useɛlem deg usensu n Lamir di Craga. Wid iḥeḍren sfehmen-d belli aḥric n ṭṭmana n lɛamma d yiwen n uḥric yuḥtaǧen i leqraya d useɛlem deg waya, ayen i yeǧǧan srabes teɛna temsalt akken ad sbedden lakul ɛlayen i ṭṭmana n lɛamma. Wid yettikin di temlilit n wass-a d lmumtlin n uɣlif n lxedma d ṭṭmana n twaculin. Gar iɣeblan i d-yersen di temlilit, ad nafet aɣbel yeɛnan imekwan n lxedma i yimdanen i yesɛan diplôme n tseddawit d isenduqen n tedrimt akken i t-id-bedren wid iḥeḍren ara d-yefken asurdi i uselmed. Ad yeqqim yiswi d aḥaddi ɣef izerfan n ixeddamen d imawlan n tjernaṭin. Ilmend uselmed yettkemmilen di tmejjit, ladɣa tamejjit iɛejlen, iɣallen n usemneɛ d usellek di Wihran heggan-d yiwet n temlilit ideg ttekkan imejjayen n uḥric n tsedmirt. Sadeq Nat Lǧudi. Imi nettidir ussan unebdu deg i d-ttilint kra n twuɣa am laksidat iberdan d wid ittezzren di lebḥer, rnu ar tmes i d-inedhen di lɣubi d tzegwa, u deg uheyyi n temlilit tagraɣlant yettujerden i useggas-ayni di octobre s lemɛawna n ugraw n leǧnas yeddukklen i tmura yenḍururan s waṭas n twuɣa, u deg uheyyi daɣen n wahil n 10 iseggasen i d-itteddun, u di tmuɣli usfaydi s merra n tmussni imawlan n liɣata d usemneɛ d imejjayen-nsen, di tmenhalt imawlan n usemneɛ n Wehran, tettusbedd-d yiwen wass n lbeḥt n temnaḍt umalu, asemneɛ d udawi s lɛejlan. Ɣef temlilit-ayi, yenna ṭṭbib-ayi n liɣata belli d timlilit yelhan, u myabdalen merra tamussni d ujerreb d imejjayen nniḍen idis n lɛesker n temnaḍt-ayi. Tamejjayt-ayi tenna iswi n temlilit-ayi d abeggen n lkalafa imawlan n liɣata d usemneɛ. Ayen daɣen i d-tukked tmejjayt-ayi nnaḍnin, u tenna belli iswi nnaḍen d aselmed d useḥfeḍ yezgan i merra imejjayen neɣ ṭṭebba. Ma drus 21 n yimdanen i yemmuten di twaɣit usiweḍ neɣ tawaɣit uɣelluy n tilifirik di Saint-Étienne di Fransa. Ttfaṣil n twaɣit-agi ad tt-id-nebdu neɣ ad ten-id-nkemmel deg ukaram n yisallen n leǧnas yakk d umayas n At Saɛdun. 21 n yimdanen d Ifransiyen mmuten taṣebḥit n wass-agi di tama n Saint-Étienne, mbeɛd mi d-yeɣli tilifirik ideg i llan. Tawaɣit teḍra di lweqt ideg i llan leḥḥun ɣer lxedma, ɣef 7:30 n ddqayeq n tṣebḥit n wass-agi. Tilifirik yeɣli-d si leɛli n 80 n lmitrat, mbeɛd mi yeqqers umrar n wuzzal i t-iṭṭfen, lamana tewweḍ bab-is. Ixeddamen-agi, 17 gar-asen xeddmen deg yiwet n tkebbanit n lxedma n lɛamma, d takebbanit usizdeg, u rebɛa nniḍen xeddmen deg yiwet n tkebbanit n télécommunication. Tadyant-agi ar tura ur d-tban ara ssebba i tt-isawḍen i wakken ad d-teḍru, imi teḍra-d cwiṭ n lweqt kan qbel ad awḍen s amkan ideg ara rsen. U zdat twaɣit-agi, bdan yiwen unadi i wakken ad ẓren ɣef ssebbat n ṣṣeḥ i yessawḍen i wakken ad d-yeḍru wayen d-yeḍran ass-agi. Dima deg isallen n leǧnas, imqacaḥen n lehna di l'Irlande ufella d wid ur nessaweḍ ɣer kra, Ugur adeyyani tessen tama-agi ugar n lqern aya, tlaq-as tdiplumasit iɛewjen i tuffɣa ɣer tafat. Sliman Yasini. Yiwet n tegnit nniḍen tettunefk tameddit-a n lexmis i tamwin yemgarden di l'Irlande akken ad sseddun asurif n lehna deg unnar u ad frun wway gar-asen. Ayagi yeḍra-d beɛd imi ur ssawḍent ara lemcawrat n tlata wussan iɛeddan ɣer lebɣi n semsawi n teswiɛt, ssebba-s imi tarbaɛt iserdasen n l'IRA tugi ad tessers leslaḥ. Sinn Féin, tama tasertayt, tessuter ugar n ṭṭmanat uttikki di lḥukuma ara yettusbedden. Imḍebber-ines Gerry Adams yenna ɣef wakken ma yella ttikkin di lḥukuma-ya, l'IRA d ulaqrar ad tessers leslaḥ. Ma d David Trimble n ukabar protestant tama taxṣimt, yenna ɣef wakken mazal yella yewwi-d ad ssersen leslaḥ akken ad tettusbedd lḥukuma tamcarekt. U deg wussan-agi, kra n yisallen qqaren-d ɣef wakken belli yezmer ad d-ilin sin isuraf n twaksa n leslaḥ d usbeddi n lḥukuma gar-aɣ d snat n ledwar, u mačči di setta wagguren akken i yella lḥal. Lemcawrat-a yekkes-d uneɣlaf amezwaru n Legliz, Tony Blair, d ayen ṭṭafarent tmura n ddunit irkul, gar-asent Marikan i yessutren asemsawi n teswiɛt s lɛejlan. Ayagi irkul yusa-d mbeɛd 14 wagguren ɣef umtawa n lehna. Dima di l'Europe, i tuɣalin n leɛmara n Lkusuvu am zik, Kofi Annan netta yettwali aya ur d-yettili ara alamma s ṭṭul, imi lǧerrat n ṭṭrad mazal-itent ass-agi yakan rnan skeflen-d ugar n 130 n lǧettat. Crifa At Mɛemmer. Lkalafa deg ugraw n tmura yedduklen di Lkusuvu teḍḥa-d ad tḍul. Amgerrad d iniɣ gar Albaniyen n Kusuvu d Iserbiyen simmal ittiqsiḥ. 10 iseggasen s adafella i wakken ad qqlen s ixxamen-nsen yakk imezdaɣ irewlen n Lkusuvu. Akka ay d-yenna Kofi Annan deg yinaw-is, wi d-imeslayen zdat imawlan isallen. Iserdasen n leɛsaker n lKFOR wekkden-d belli ttuskeflen-d iḍelli daɣen 131 n lǧessat n Albaniyen n Lkusuvu i ttumeṭlen deg yiwen wexjiḍ. 10 imezdaɣ nniḍen ufan-ten zzan, ttuserɣen di temnaḍt n Vič i d-izgan di tama n wadda n Lkusuvu. Seg dis nniḍen, ccwal amqellaɛ yezga tura gar imezdaɣ iserbiyen d albaniyen, ayen i d-iglan s tlata imleḥqen neɣ imejraḥ, yakk d usefsed n lḥerǧ d leḥwari di temdint n Mitrovica. Lebɣi n tririt n ttaṛ si yal tama, albaniyen d iserbiyen, d ayen issazzalen idammen yal ass di tmurt-a. Ɣef isurrifen n lehna d luluf iserdasen n tmura n l'OTAN ay yellan ass-a di Lkusuvu i lmend n tririt n laman d uḥareb ɣef telwit lɛamma. Makka iɣallen n Anqara n tmurt n Ṭṭurk ula d nutni wwḍen ass-a ar Lkusuvu. Maca tarbaɛt meqqren iserdasen-a iṭurkiyen d tin ara yawḍen azekka lǧemɛa. Ɣas iɣallen n Belgrad ffɣen ǧǧan Lkusuvu, u ɣas tirebbuyaɛ n l'UÇK sersent leslaḥ, acku ṭṭmana d telwit ur d-tuɣal dɣa. Ayen isseɛren axeddim n iɣallen n laman n lKFOR netta d arfud leslaḥ n kra imezdaɣ si yal tama ar Albaniyen d Iserbiyen. Ɣef waya iɣallen-a n lKFOR wekkden-d ur tteffaɣen si Lkusuvu alamma teqqel-d telwit, truḥ tugdi. Ad nuɣal ar tmurt-nneɣ neɣ ar isallen n tmurt-nneɣ i wakken ad nekcem idles si tewwurt-is wessiɛen, i wakken ur ntettu ara taḍsa, i wakken ur ɣ-tettruḥ ara, ilaq ur ntettu ara inaẓuren i ɣ-d-isseḍsen acḥal deg tsura-nsen. Ɛeyyad Ḥmed imussanen s yisem n Rwiced, tuɣal-as ass-a tejmilt di Lebyar, taɣiwant anda yella yezdeɣ. Anwa deg-neɣ ur nessin ara neɣ ur nwala ara anaẓur Rwiced, yettwassnen sɣur lɛamma s wayen i yexdem, imi urar-is n ccraḥa-s d tanaṣlit, u d tin ideg azzayri ɣas yettaḍsa, meɛna yettwali tidet ideg yettidir, ideg yella. Rwiced d anaẓur, iqqar-itent-id ɣas ma yella qerḥit, u s nnecraḥa-s yessawaḍ i wakken ad tent-isɛeddi ɣer talqa n wulawen. Taɣiwant n Lebyar anda i iɛac, temmekta-t-id u terra-yas yiwet n tejmilt meqqren, thegga-d yiwet n ddurt tadelsant yekfan ass-agi, anda d-mmeslayen u qedcen aṭas i wakken ad d-ḥyun ur ttaǧǧan ara ad yemmet ayen yexdem Rwiced i tẓuri tazzayrit. Rwiced imudd-d i Lezzayer di yal tallit ayen i tuḥwaǧ. Di tallit n tagrawla, yeqdec di tceqqufin akked isura ideg i yurar i wakken ad d-ibedd mgal amnekcam. U di tallit n timunent, yemmeslay-d ɣef lmizirya, lḥif i iḥuzen timetti tazzayrit. Ddurt-agi tadelsant daɣen tella d tagnit anda rran tajmilt u mudden arrazen i twacult n Rwiced, d asmekti ara sen-yeqqimen akka i lebda. Akka yelha mi ara d-nesmektay yal tikkelt yiwen seg inaẓuren-nneɣ. S wakka, imeddukal, timeddukal, nessaweḍ ɣer taggara n uɣmis-nneɣ n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit.